Alinge kong. Goeiedag iedereen. Ik kan herinner me, motak direct, ik kan herinner me. Aten sami bedep chimboy. Dan, ik kwekina Ephraim Siga. Tussen de Hindustani. En dat we een bekende buschauffeurs. Aten dati. En one of the more populair maar bij de bisun. Dan, a brada femi sabi abe de radio. Ik kan me nog herinneren, bisun na radio. De maar betana bakkie weg dape. Mino sap if de pada de ete. Dan, te awer bij de so. Dat we wachten bus na ondrobong. Dat te alinge konda isabi yunap chimboye. Debu eka de buschauffeur man. Alewer. Tak sana alewer same bujera ma alewer chimboy weer. Dan berikat same bedoel. Maar later mi kon begrijp. Taki sawatak alewer chimboy weer. Waarschijnlijk chimboy weer want taki. Alamei kluis. Alamei kluis no de wat akouru. Dus kouru weer, chimboy weer. Ami dat notak chimboy tori. Motak Abraham chi onderwerp. Motak Abraham chi onderwerp. Nanga a chinso kennis samino abi. Nanga a chinso inzicht samino abi. Na eenmaal alweer kouru dat we takip chi tori. Ik groet al mijn volgers. Zo. We beginnen aan libisma tori. Ik ga praten over mensen. Normale mensen en mensen met een afwijking. Mensen die soms een vlaag krijgen en mensen die soms niet bijzinnig zijn. Soms weten ze niet eens dat ze onder invloed zijn zonder te drinken. Mensen zijn soms onder invloed zonder dat ze eigenlijk marijuana of drugs hebben gebruikt. Je hebt verschillende invloeden in Naktapusma en dan heb je bigi invloed na gewone geestelijke. En te weten dat abra geestelijke invloed, dat wat taki adati ino abeng eigenlijk ino aba controle abra a geestelijke onstabiliteit. A geestelijke beperking sa in nakita pa pistor dat die temtak beperking dat wat taki soms jullie libisma in een deus refi en te you no deus refi dat de man tak soms wat amok in nakju te wat amok in nakju solisi dan eigenlijk wat amok volgens families aan wat amok na wang die dibri eigenlijk sa etek presi abra a heilige geest aan de in you abra you kra abra you yeye en te asana tek abra dan de man ontwerp bepaalde ning voor de zand dat hij en one of de more bekende ning te wans makkie zijn vlag, wans makkie zijn flash dan so lazy te asma e bigeri pesmade dan so lazy yulek imma yulek brada so lazy koutus refi no ma hora man. Soms de man de genoodzaak voor gebruik wapen. Soms de man de genoodzaak voor spoitasma. En onder alibisma denk je dat ulerwan sani sa de meitaki een demon is aanwezig. Er is op dit moment een demon aanwezig op zo'n persoon. Een demon, eigenlijk, ik weet nou wat Engels woord of dat wat Nederlands woord, jullie zullen me corrigeren. Maar te weten dat abra wan demon, dat de man taki wan takru demon, tekwas ma abra. Wel, des massa ik gebruik een woord tak wan takru demon, tekwas ma abra. Wel, mino sap no wan boom makasneki. Mino sap no wan boom demon. Mino sap no wan boom bakru. Mino sap no wan boom yorka. Mi sabi boom cabra. I verstaan. Maar wan yorka schrijf dat ne kar dede. Meestal te wan sma dede dat de kare yorka. Te wan dagu dede a dagu schrijf apwa yorka. Tapa momenti dati. Dat we tak abra apisi demonische kracht sa eko op inwasma. En zeiden mi tak mo takator dis eigenlijk tide rokodei mo takatori. Rokomandei. Omdat mi kan godoro nga atori sabe fen presi.
taki wan demon e tek solis abra in wan libis machine. En te ma feni a lusu fu a demon san de tapi tapa momenti dape, dan anatrobi pe je go zoeken hulp. Dan ga je soms hulp zoeken. Toch? Want er is een demon die jou terroriseert. Er is een demon in jou wat je geestelijk terroriseert. Wat je geestelijk gaat afmartelen. Dat je zoekt jepi. Dan maakt het niet uit of je zoekt jepi naar een bonumang, een pandit, een anatrobi. Je zoekt soms naar land die men gaat zeggen, ze gaan je soms psychologisch begeleiden. Omdat van tijd tot tijd, een demon het pres in jou. Hier komt het. Alle demonen afbestrijd. Zolang we negatieve demon tek abra in wa libisma en meestal te atakrusil tek abra in soasma, kan de asma e kies wan vlag asma e flash. En door a flash sa asma e flash is de mission ja so motakwan tori ja da lanti e yeren direct. Motaken pirbor sumi de nami brada dape usabi ta guest house appartement Sanderey. Nami mati Douglas. Mi brada anomi mati na mi brada na nga afrootje ook mus. Igrabu dan wan boy e wakalon tu jaso na Sanderey. Dan ama e wakalon tu soms amang e de gewoon bijzinnig. Amang e vals maar lastig soms. Maar is de misschien wan demon in amang. Ama de bezig is ribi na Asnis winkri. Asnis restaurant daar op bij Douglas appartement. Dan, a directeur, meneer Steven Gonamang, dat tak rustig na ngamang. Dat tega matak na wa restaurant met draaidja. Wat je moet doen voor mijn brada, inom sribja. Het is lastig, het is maar ik kom bij nyang. Dan worden die mensen lastig gevallen. Jongen, adjers, wasan bar kon tapamang. Tapa moment dat hij. Maar je ziet ook meneer Douglas, a horen schreefie. Ama wasan bar kon tapa boy. Dat boy nak tapa tafra. 3 lezen, er waren een paar mensen daar. Ama naki, ama krenknap tapa tafra. Ama tak be kiri boy. Ama rigeri. Ama seke ede. Dus, kolo kumite meneer Douglas taki anoshi apis dati. Ma a tafra penes ma enyang. Ama jompo trap net tapu nanga esu. En uiteindelijk, want Chinforu kon pingen me, dat Amabe Duasan in het verleden, ik was niet daar, waaronder de taki ama pleeg een bepaalde mensen houden jullie me ten goede, ik was niet daar, ik weet niet als het op waarheid berust. De tak ama kiruamang, a kiruasma in het verleden, en waarschijnlijk a takruye dati, a yorka, sang ama kiri, as chisa ama kiri, da Ayorka e achtervolgen man. En Ayorka zij achtervolgen man voor tedema taki taki, te yu kirwasma, solisi, yo waka, yo fair, yo denk taki ano ap consequenties. Yo kirwasma, yo tekwasma libi, yo denk taki jongen. Hey, mina het doet me niks. Ga je misschien een paar dagen gewoon lekker leven, een paar jaren lekker leven. Maar te ayuru doro voor atakrusil. Sa de karma reken af nanga yu, da mishi a gedrag is de fu amang. Amang e wakago, amay strepe fu tapagro, amay stampo, amay pire ai. Je shitaki, amang fast broeduk ba in een libi, en de mataki bloedklevering na of de ma ekaring, ama anu dotik ba nanga broedu, en je shitak so asma, atakru sil sa eko in asma, a bloeddorstig tapa moment dati, omdat die ama e shitaki jongu, kiri na wan prisiri die bepaalde sma. Kirwansma, tekwansma libi, het wordt gewoon een normaal ding voor iemand. Maar wat men niet weet, het geestelijke blijft jou achtervolgen. En gisteren heb ik het live gezien. Dan bijna amang grab de Heineken batra voor toe, brada sabes don dape, tak amawa fala directeur aan. Da amang controla tega snezi tak wat je moet doen, bel skoutu. Te ama konja baka. Dus amana wa gevaar eigenlijk binnen het samenleving. Maar isap hotel lanti ogrijpen in. Te amang doe een tweede baka. Te amang verricht een bepaalde daad baka. Dan pas lanti eko in. En if so amang
fal yup chi an, tenem chi e wakap sana skoro, e gona skoro, ama te kwan srap sani, ama sutwas makiri baka, dan te yu o handel, fudu asref san baka, da a wet ook, de ma ook een wet na yu tapu. Dat je geen kwart voor kwart mag vergelden. Maar als iemand bezeten is, met een negatieve demon, wat dienen jullie te doen, like instantie? Wat dienen jullie te doen als instantie? Omdat usabitaki lauma da dorosei, lauma da insei, maar teyo lukubung, de meeste laumang na dorosei dende. De meeste sikede man na dorosei dende. En zo man na wan gevaar. Dan tere kerki ma etaki, dat de bestrijd man, de verdrijf takrusil uit man. De ma ep sajana sandre, de ma ep Jovas getuige kerkie dit jaar. De ma sab bijvoorbeeld dat zoals ma, wa amok in nakama, ame kies wan vlag. Dat wat moet je doen? Dogo begi jama na imal we bedrijf takruye puro iets machting. We verwijt, we bar takruye puro iets machting. Dat zijn we kunnen go doen. Omen man de na strati is zwerf. Omen man de na strati waterkant. Alla de man dat meestal op een sansade doe. En daarom ik tegen dat a sansade me karwa kerbasi na watra. If idu wa onterecht san na sma. Da ano asref deze adre wiri fado na watra. Asref de dat opori. Dat teso wa man. Bijvoorbeeld. Ook is wa vlag. Da kutak do bel yulek kurturu man. Do bel yulek obia man. Fugo yep asma na soa probleem. Dat fos igo na soa wroko, dat im overleg, im go in overleg na de konfo. Im go in overleg na de winti. If you must put you anu go na ini, of you no put you anu na ini. Julek obiamang, nooit no play bigi borsu. Julek obiamang, ika 1020 na tapu, maar te you bedrijf wan takrusil pur uit wan smashing. Ou draai contact you baka. Omdat a bestemming sa de beji a Yorka, toch? A familie bijvoorbeeld. Kan de ahad ding. De man sap de ritueel sa de mus do. Da if tile na di ano ability. Da yulek bonumang. Go grab a uroko dati. Omdat I denk tak wanya def teki. Da meestal aka koshi you dede. Meestal so a roko kan koshi you dede. Na wan sansami leri. In a roko disi. Ano alla money of alla hap of alles massa nodig je uit. Lek van de Sanberry ger na de China de skoro. Lek van de takrusil erigeri. Tap de portip chi vooral te maar de dicht bij de verkiezingen. Dat je abi man ego bige set de takruye je dat befuka win verkiezing. Daar lopen ze over heen om de verkiezingen te winnen of in een machtscentrum te gaan zitten naar Onipatu. Dan hebben mensen eigenlijk die dekati om dingen te gaan zoeken, waaronder later a takru yeye sa I denk e sorgu yu, a bakru se denk tak e podjisma, a yorka se go suku fu lai money, a takru pawinti se go suku fu din, tide of tamara yo gudu, yo lai appartement, yo lai nanga wagi, yo lai nanga ome money, yo chari business ga holantanga yorka nga bakru. Karma o dry take you. Karma o dry take you. En a karma na suma dubung naf e suma dogri naf eng. Dus tewe tak abra wan demon. Toch? Tewe tak abra takru demon. Deze sap sana wan takru demon. Wan takru demon meestal ap te maken na te wans ma doen wan boevreed sani in a libi. Of solis na terecht. Solis is het ook onterecht. Dan te bijvoorbeeld de meetak abra demon. Dat de mamu sabi so leesi. Vooral de kerkie ma emek de schuldig na sandisi. Zolang I misdragi so leesi. Of je doet bepaalde apokuren kan bijvoorbeeld. Of de bepaalde geluiden je mekkie. A eerste zan zal de mij schakel so leesi na EHBO of Datra. Of Skoto of schakel bijvoorbeeld PCS. In a eerste zan zal de Datra odu. De mona kiwan spoiti voor kalmeer. Kalmerende resultaten of kalmerende spuitjes gaan ze je geven. En wat blijkt later? Ano alalis de san dat EJP. Omdat hij even naar Yorka
erigeer tapasma. A enige vastfeit kan je pasma dat va komt tot kalmering. Dat im sabi fa im drijf attack dat poer tapasma. Im sabi fa yo poer a yorka dati. If na wan bakru de sen go jasma, de wisse langa wan bakru fu di e mek moeite in a libi, da you lek obiamang, da i mus communiceer, toch? Im go in a dipi fa yeye, fu accent aki a uroko disi mi sama puring. Mi mus mi de capabel fu mi tek a uroko dis aan. Zo werkt het. Tewe tak abra demon, nanga winti, dan een fout zou losma en meki. En vooral de zogenaamde kerkisma. Tewa yeye wan bar na yu tapu. Wan kromanti, wan jebri, wan apuku e moilaki, wan kabra e moilaki, wan adatu wan bare tapu, wan pawinti wan kishu. Daarom mi tegi de man, taki amoro belangrijk sani. Teye ko ina winti geloof. Als je niks van de reïncarnatie weet, kan je je tent sluiten als bonumang. Als je niks weet van een stukje reïncarnatie, te was ma Jojo Kong na wan bakru. Wan Jojo bakru en wan wis bakru. Wan Jojo bakru kan de wan wis bakru ook toe, maar kan je na sma sambeng dekba na a winti. Daarom Theo doe de roko disi, im go ina dipi. Im go ina dipi fugo luku sande dape. Samek so kontanso. Tewa yeye wan bare tapu. Je rigeri vooral kromanti. Je agressief. Je agressief. Omdat a yeye ben de wan fighter, a yeye ben de wan strijder. Wan kantasi e bare tapu. Wan pawinti wan e suke anda. E siki you. Meestal pawinti e sikisma. Pawinti e sikisma. Wa apuku e konei tapu. Ye de wan fasi. Akromanti e meki agressief. A jebra kantasi e meki agressief. Dat zou we doen. Te asma bepaalde sma ati bron. Vooral te de nga kantasi. De move purus kuma. E move bige purus kuma. Dat wa taki aserse han sa me singi taki. Yuna takru kantasi wan drink brudu. En na a brudu sa we go stimuleer ding. Dat want taki ierek batak amei suku brudu. Dat je jen brudu doro. Dat zo je als het ware te okong. A je dat die enige fasie van im kore na nga brudu. Dat want tak ei drukke wil door. Dat zou je moest doen. Te je aba kennis. Dat je absent sa yo chenchi. Dat je tegen vanaf tide uneji brudu moro. Maar we jiwan trasani. Dat zo je kan barko ook toe. Dat je motak na wan demon. Zo je kan barko ook toe, dat ook na een bepaalde demon e bare tapu. No, zo is na je wan barko na tapu. I verstaan. Daarom te je tak winti tori, im sap fa yo bestrij, fa je pak auroko dat aan. Wa wisi yorka, wa wisi bakru, na wan bakru sa ekone tapu, wa wedergeboorte je ekona yu tapu. Dat a wedergeboorte winti kone tapu, dat je go wasem kuye, je behandeling lek asem fasi, feibo behandel wa wisi bakru. Yo behandela bakru dat, lek feibo behandel wa pusu bakru. Nee. Ten was ma reïncarneer kona wan bakru, dat je wan trap fasi fa yo puring. Ten was ma nasikong, bijvoorbeeld, toen nou moet ik anders, te wasma, de na wan bakru, maar na wan pusu bakru, ano engo zoeking, dat a bakru dat je behandelen trafasi. Ten na wan bakru sa eigenlijk de wissing, ome uroko, de wisse ome waarde, de wisse ome oso, dat im saptak a bakru dat na trafasi yo pake aan baka. Alla bakru ne behandel asem, alla yorka na nga rigeri sa erigeer tapmas manekis asem behandeling. Het hangt er vanaf van a pisi dat hij nader you. Het hangt er vanaf van a takruse dat hij duko lip in you. Solisi yo yep wansma, solisi mo juwan tori. Kan de bijvoorbeeld wansami bengo yep na sanderei. A boy no be sap next, na koira bengo koiri. Wan takrusan be fen nomo tak a lop fade. A go lip in a boy. Da a wroko dat hij na wan trafasi in pake an. Mi debaka trawe belmi. Je go lukutak wansan erigeri awa kappa her familie. Het is iets van begin van het jaar. Ze hebben me opgebeld. De afas van Amanda de. Asma onschuldig. Want demon ko ina asma tapa momenti dati. Dat sa im do.
Dat je go anders om naar asma dati. Omdat die if je go nakasma na platouru. If je go mishandeling. Na smashi yo hati. En daarom heb ik normaal verstaan dat mij ga presi. Bonuma e wasisma nga ammoniak. Bonuma e wasisma nga e quinsan in sma ai. Niet meer daar. Ja. Aha. Bonumang e wasisma wan fasi ye alauroko ye pak an asem. Anokang. Alawa tewe tak abra demon. Im sabi sana wa yeye sa e kombaka. Daarom mi taki ma kerki mano saba verschil. Ala rigeri sa wasma e rigeri, voor hun is het een demon. Je ziet dat als massa go a kerki go draai libi, na wa fodu e bar ne tapu. Je ziet dat als massa go na pa kerki, na wa apuku dene baka. As massa go na pena kerki, na wa kantasi, na wa kromanti, na wa jebri, na wa ingi. Maar omdat as man ne accepteer sanaf eng, omdat ik met rare ervaringen mee, dat hij longa kerki. Moest stop alive. Ik groet. Odi. We horen dat we gaan deel 2.